Chers membres du comité d'organisation du concours d'éloquence 2023, chers collègues enseignants, chers élèves candidats, chers amis, c'est avec une grande joie et une certaine fierté que je vous adresse ce message depuis mon pays, la Martinique. Je m'appelle Colette Césaire. Je suis professeure certifiée de lettres modernes et j'enseigne au lycée Nord-Caraïbes de la Martinique. Je suis également autrice, artiste et spécialiste de l'œuvre d'Aimé Césaire, le grand écrivain, poète, dramaturge et homme politique martiniquais. Aimé Césaire est né le 26 juin 1913 à Basse-Pointe, non loin de la montagne Pelée, une commune agricole dont les côtes sont battues par une mer déchaînée. Il est mort le 17 avril 2008 à Fort-de-France, la ville capitale dont il fut le maire, bâtisseur et transformateur durant 56 ans. Cette année, nous célébrons les 110 ans de la naissance d'Aimé Césaire. Pour marquer cet événement, j'ai conçu un projet qui s'intitule « Nous, laminaires, 1913-2023 », en référence à son dernier recueil poétique « Moi, laminaire ». Ce n'est pas seulement un hommage que je veux rendre à Aimé Césaire. Ce que je souhaite, c'est partager avec tout le monde, et en particulier avec la jeunesse, les textes et la pensée d'Aimé Césaire, un homme qui a marqué l'histoire des peuples noirs et celle de l'humanité tout entière. Aimé Césaire, un homme qui, à la face du monde, en une période de racisme triomphant, a osé proclamer qu'il est beau et bon et légitime d'être nègre. Un homme qui, en dépit de toutes les souffrances et de toutes les humiliations infligées à son peuple, n'a pas réclamé vengeance, n'a pas appelé à la haine, mais a choisi de lutter pour une société enfin débarrassée de toute haine, de toutes les formes d'injustice, de discrimination, d'exploitation et d'oppression. Martiniquais, Aimé Césaire l'était pleinement, viscéralement attaché à sa terre. Et c'était aussi, en même temps, un homme qui a su parler au monde, à toute l'humanité souffrante, pour lui donner l'énergie de lutter, la force de vivre et de construire un monde meilleur. C'est pourquoi, aujourd'hui, je suis heureuse que vous puissiez entendre la parole de Césaire à travers la voix de mes deux élèves de seconde, Maria et Simao. Je remercie très chaleureusement les membres du comité d'organisation du concours qui ont souhaité célébrer avec moi, avec la Martinique, les 110 ans du poète. Avant de terminer, permettez-moi de vous lire ce mot de Marc Césaire, fils d'Aimé Césaire et mandataire de ses ayants droit. La succession Césaire applaudit au projet de faire dire en France par des élèves martiniquais, à l'occasion d'un prestigieux concours, des extraits du cahier d'un retour au pays natal. Projet d'appropriation et de transmission par les premiers intéressés d'une œuvre dont la résonance demeure intacte. Projet de diffusion internationale d'un texte majeur de la littérature mondiale. En remerciant de son initiative le comité d'organisation du concours d'éloquence 2023 et en félicitant l'enseignante Colette Césaire, la technicienne Cécile Saint-Marc et les jeunes interprètes
Maria et Simao, qui, localement, ont fait aboutir l'entreprise. Je forme des vœux pour leur réussite, qui sera aussi celle de la Martinique. Chers amis, puissent les textes et les voix que vous allez entendre vous donner envie de lire ces airs. Que, grâce à vous, grâce à nous, la parole de Césaire demeure vivante et vivace. Merci. Je m'appelle Maria Exurville, je suis en seconde générale au lycée Nord-Caraïbe de la Martinique. Je vais vous dire un texte extrait de Cahier d'un retour au pays natal d'Aimé Césaire. Non, nous n'avons jamais été Amazone du roi du Dahomey, ni prince de Ghana, avec lui son chameau, ni docteurs à Tombouctou, Askia le Grand étant roi, ni architecte de Djéné, ni Madi, ni guerrier. Nous ne nous sentons pas sous l'aisselle, la démangeaison de ce qui tinrent jadis la lance. Et puisque j'ai juré de ne rien sceller de notre histoire, moi qui n'admire rien tant que le mouton broutant son ombre d'après-midi, je veux avouer que nous fûmes de tout temps d'assez piètres laveurs de vaisselle, des cireurs de chaussures sans envergure, mettons les choses au mieux, d'assez consciencieux sorciers, et le seul indiscutable record que nous ayons battu est celui d'endurance à la chicotte. Et ce pays cria pendant des siècles que nous sommes des bêtes brutes, que les pulsations de l'humanité s'arrêtent aux portes de la négrerie, que nous sommes un fumier ambulant, hideusement prometteur de canne tendre et de coton soyeux. Et l'on nous marquait au fer rouge, et nous dormions dans nos excréments, et l'on nous vendait sur les places, et l'eau de drap anglais et la viande salée d'Irlande coûtaient moins cher que nous. Et ce pays était calme, tranquille, disant que l'Esprit de Dieu était dans ses actes. Nous, vomissures de négriers, nous, véneries des calbars, quoi? Se boucher les oreilles? Nous, saoulés à crever de roulis, de risées, de brume humée. Pardon, tourbillon partenaire. J'entends de la cale monter les malédictions enchaînées, les hoquettements des mourants, le bruit d'un qu'on jette à la mer, les abois d'une femme en gésine, des raclements d'ongles cherchant des gorges, des ricanements de fouet, des farfouillis de vermine parmi des lassitudes. Rien ne put nous insurger jamais vers quelque noble aventure désespérée. Ainsi soit-il. Ainsi soit-il. Je ne suis d'aucune nationalité prévue par les chancelleries. Je défie le craniomètre, homo, sum, etc. Et qu'ils servent, et trahissent, et meurent. Ainsi soit-il. Ainsi soit-il. C'était écrit dans la forme de leur bassin. Je m'appelle Simao Ginomouvois. Je suis en classe de seconde générale au lycée Nord-Caraïbe de la Martinique. Je vais interpréter un extrait de Cahier de retour au pays natal d'Aimé Césaire. Et au milieu de tout cela, je dis hurrah. Mon grand-père meurt, je dis hurrah. La vieille négritude progressivement se cadavérise. Il n'y a pas à dire, c'était un bon nègre. Les blancs disent que c'était un bon nègre. Un vrai bon nègre. Le bon nègre a son bon maître.
Je dis hurrah. C'était un très bon nègre. La misère lui avait blessé poitrine et dos, et on avait fourré dans sa pauvre cervelle qu'une fatalité pesait sur lui qu'on ne peut pas se coller. Qu'il n'avait pas puissance sur son propre destin. Que Seigneur méchant avait de toute éternité écrit des lois d'interdiction en sa nature pelvienne. Et d'être le bon nègre. De quoi honnêtement à son indignité, sans curiosité perverse de vérifier jamais les hiéroglyphes fatidiques. C'était un très bon nègre. Et il ne lui venait pas à l'idée qu'il pourrait houer, fouir, couper toute autre chose vraiment que la canne insipide. C'était un très bon nègre. Et on lui jetait des pierres, des bouts de ferraille, des tessons de bouteilles, mais ni ces pierres, ni cette ferraille, ni ces bouteilles, oh, qui êtes années de Dieu sur cette motte tiraquée. Et le fouet disputa au bombillement des mouches, la rosée sucrée de double. Je dis hurrah. La vieille négritude progressivement se cadavérise. L'horizon se défait, recule et s'élargit. Et voici parmi des déchirements de nuages la fulgurance de signes. Le négrier craque de toutes parts, son monde se convulse et résonne. L'affreux ténia de sa cargaison ronge les baillots fétides de l'étrange nourrisson des mers. Et ni les voiles gonflées comme une poche de doublons rebondis, ni les tours joués à l'allégresse dangereuse des frégate policières ne l'empêchent d'entendre la menace de ces grondements de destin. En vain, pour s'en distraire, le capitaine pend à sa grande vergue le nègre le plus braillard, ou le jette à la mer, ou le livre à l'appétit de ses molosses. La négraille senteur d'oignon frit retrouve dans son sang répandu le goût amer de la liberté. Et elle est debout, la négraille assise, inattendument debout, debout dans la cale, debout dans les cabines, debout sur le pont, debout dans le vent, debout sous le soleil, debout dans le sang, debout et libre. Debout et non point pauvre folle dans sa liberté et son dénuement maritime, girant en la dérive parfaite, et la voici, plus inattendument debout, debout dans les cordages, debout à la barre, debout à la boussole, debout à la carte, debout sous les étoiles. Debout et libre. Et le navire lustral s'avançait impavide sur les eaux écoulées.